Қазанға сүйдіру апамдың бір қылған ертегін айтайын. Со тұту қыш мезгілдеріне тура келеді әлі алып жүрді. Білесіздер, Рамазан жыл сайын жылып тұрады. Қыш мезгілінде тұтқан оразалар ұста, апам ардайын Рамазан айы башталғанда сарымай менен балды аралаштырып қояды. Сармай менен бал, кадимки асел. Экөөн аралаштырып банкага даярдап койду эле. Мен эми үйдөн чоңмун. Атам менен апам экөө отуруп алып, тигини жейт. Билесиздерби? Балдын өзүн жей берсең, заматта көңүлүңө тийип калат. Сармайдын өзүн эле жей берсең, заматта көңүлүңө тийип калат. Бирок сармай менен балдын аралашканын жесең, ал тимки кадимкидей башкача бир даам таттуу болуп өзүнө тартып турат. Ошентип Рамазан айы башталды, апам сармай менен балды араластырып банкага коюп койду. Атам апам экөө ортодо жеп отурат. Мен да барып жейин деп колумду сунсам, апам колума бир чаап: "Жеме. Муну орозо туткандар жейт" дейт эле. Тигини ооз тийип даамын билип алгандан кийин, ишенесизби? Ошол сармай менен балдын аралашмасын жейиш үчүн орозо кармап көрдүм. Каалаганча сүртүп берди ифтарда. Ооз ачарда каалаганча сүртүп берди. Тоя тоя жедим. Ана. Эртеси сармай менен балдын аралашканын жеш үчүн дагы ороза кармадым. Ошентип отуруп азыр ойлоп карасам, апам мени сармай менен балдын аралашмасын мен үчүн атайлап даярдап, ошону сүйдүрүп, алгач сармай балдын аралашмасын сүйдүрүп, андан кийин Рамазанды сүйдүргөн экен. Көрсө бизди ошентип тарбиялап туралар. Антынан урматтуу дому, эгер де сиз менен биз дагы өзүбүз Рамазанга аашык болуп жана бул Рамазанды балдарыбызды күтсүн деп, балдарыбыз да бул орозону сагынсын десек, анда балдарыбыз азыртадан Рамазанды сүйдүргөнгө аракет кылалы. Рамазан айын күттүргөнгө аракет кылалы. Рамазан айында кечки ифтарлар, эрте менки сахурлар, Рамазан айында 30 күндүк эң сонун жарык маанай, эң сонун эрди катындын эң сонун үлгүлүү мамилеси, бала чака менен ата эненин бири менен болгон эң сонун мээрими байланышы, ошону эки Рамазан айында эң сонун көрсөтүп бериңиз жана ошо бир айдын ичиндеги өзгөчөлүктү көргөн бала өмүр бою Рамазанды сагынып жашасын. Келиңиздер, Рамазанды сүйөлү, Рамазанга ашык болалы. 12 айдын султаны, ичинде 1001 айдан жакшыраак болгон кадыр түнү болгон, 30 пара курандын түшкөн бул Рамазан айында жалпыңыздардан суранам. Ан силер Аллах Таала муумундай бир учурду шартты байлап койгон учурда бир китеп окуп илим алуу менен Рамазанды ашык болуп күткөн ана ошондой бир Кудайдын сүйгөн пенделеринен болалы. Азыртадан орозо кармай бериңиз. 10 күн калды деп карап отурбай, 6 күн калды, 5 күн калды деп карап отурбай, кармай берсеңиз болот. Бир күн кармап, бир күн бош, бир күн кармап, бир күн бош болуп өзүңүздү ашказаңыз ошентип даярдап барыңыз. Айтор Рамазанга даярданалы иншалла. Рамазанды сүйөлү иншалла. Караңыздар. Соодагерлер өздөрүнүн товарларын сатып алып, магазиндерине жыйнап, ошентип Рамазанга даярданып, соодасы менен да даярданат. Карыкелер 30 пара Куранын окуп, кайталап, хатим кылып, эртең Рамазан келсе окуйм деп азыртадан кайталап даярданып атышат. Дал ошондой Катардагы жөн эле сиз менен бизге окшогон мусулман Рамазанга кантип даярданып атабыз? Бир ойлонуп көрдүңүзбү? Ошондон Рамазанга кандай даярданалы? Эрте менкиге моо тамакты жейм, кечкиге моо тамакты жейм деп даярданбайт. Моо продуктаны сатып алып, жок, булар кийинки этапта. Рамазанга эң биринчи руханий ашык болуп сүйүү менен даярданыш керек. Кадимки балаңды үйлөш үчүн бир ай мурун, балким бир жыл мурун даярдандың го. Атаңдын юбилейин, апаңдын юбилейин өткөрүш үчүн ушунча жыл же ушунча ай мурун даярдандың го. Ошончо күн мурда даярданган сыяктуудай Рамазанга да даярдык көрүш керек. Руханий даярдык. Андай болсо келиңиздер, Рамазанды буйурса Кыргызстан мусулмандар казыяты 24 апрелде башталат деди. Эми караңыздар. Бүгүн 18-де бүттү. 6 күн 5 күн калды. Андай болсо 5 күн. Жалпы достордон сурагам. 5 күн Рамазанга даярдык дегенде материалдык жактан эмес,
En birinci orunda ruhani jaktan dayardık. Bular kaysılar? En birinci gözün üstü, oğuzun üstü, kulağın üstü, sözün üstü, özün üstü, aramdan, gıybattan, camandıktan, uşaktan, bardığından tıyınız. Telefondun ar jağında oturup alıp klaviyaturanı baskılap, körüngöndü gıybat kıla turgan, jaza turgan sözdürdün tıyınız. Bürönü ermekte, bürönü uşaktay turgan nerselerde çıkarudan tıyınız. Özünüzdü Facebook barakçanız, Instagram barakçanız, Adnaklassik barakçanız bolsun, Telegram barakçanız, kaysı barakçanız bolsun, uşul barakçanızda al tögündün içinde bir de bürönün aksına gire turgan nerselerde çıkarmanız. Bürönüsünde uşaktay turgan yerlerge komentari jazmanız. Ramazan'a dayardık başladınız siz bir tuğanım. Başladın mı? Dayardanandı. Kanda ile oğuzdan girgen tamak tüzden tüz aşkazanga barat eken. Közden girgen nerseler dağı tüzden tüz imanga tasirin beret. Kulaktan girgen nerseler de tüzden tüz imanga tasirin beret. Murundan cittakan nerseler de tüzden tüz imanga tasirin beret. O son tanemde kılalı. Soranım. 5 gün kaldı mı? 5 gündün içinde özüm üstü. Beyçeki sözdürdün. Adevi jok, jamandık körünüp atkan videolardan, uşak kıybat nerselerden, bütündöy mınasular nerselerden, bütündöy denengizdi ruhani avalda dayardanıp girip barınız. Bul ötö maanilüü. Biz Ramazanga dayardık desele, munanı alabız, munanı jeyiz, munu jegenden emes, bir tuğan. Keliňizler. Bul ötö maanilüü. Özgöçe suranam dostlar sizlerde. Ramazanga dayardanalı. Ramazanga dayardık 5 gün. Anda gel anda. Ramazanga dayardık. 5 gün bu. 5 gündün içinde birinci ruhani. Suranız. Facebook'tan görüngönge koment yazıp çarşavadınız be. Facebook'tan görüngönün kemçiligin bılığın çıkara verip uşaktan tacavadık be. Görüngönge akıl ayıta verip akıl ayıta verip bizden öz üstüne akılı uzaşıp gitti. Görüngönü kriterlerimin sında vatkan adam bir tuğanım özümdün toldura kazanamazların var. Özüngdün toltura kemçiliklerin bar, günöylerin bar. Ke özgünü koyup öz üzdöndü albaylı vanda. Ramazanga öz üstü özgürtüp kirip arbaylı mı? Bunu özgöçe soram kıdım. Koyunuzlar. Mına mıntı koyuptur, mına mıntı koyuptur, mına mıntı. Koyunuz anı koyatalım. Koyatıralım. Özgöçe soranam sizlerden. Alemi giyinkisi, urmatlı hocaşlar. Ramazan ayı gilatkan bosa, azırtadan 5 gündün içinde ötkön jılkı 30 gündük Ramazanıңызды ойлоп көрүңүз. Мусулмандын бүгүнү эртеңкиге окшобосун. Кечээки күнү менен бүгүнкү күнү окшош болсо, ал мусулман уттурууда дейт да, уттурат дейт. То есть мусулман ар күнү алдыга жылыш керек. Дал ошондой эле. Мусулмандын өткөн жылкы Рамазаны менен ушул жылкы Рамазаны да алдыга жылыш керек. Өткөн жылкы Рамазан үстү көз алдыздан 5 күн ойлойлу. 30 күндүк орозодо эмнелерди кылдым? Эмне каталарды кылдым? Өткөн жылкы орозодо кимди урушуп койдум? Кимди гыйбат кылып койдум? Өткөн жылкы орозодо кандай кемчилик кеттим? Канча күн тутпай калдым? Канча күн каза кылып койдум? Ошолордун баардыгын эсептеп, жана ушул жылкы Рамазанда кемчилик кылбайын деп азыртадан өзүбүздү эсеп кысап калалы. Болду атаман. Гиңс Бул жылы Рамазанга таравих намаздарына бардык. Бул жылы Рамазанда карантинден улам бара албайбыз. Бирок бир нерсени унутпаңыздар. Таравих намаздары Азрети Умар радиллаху анхунун тушунда пайда болду. Бул сүннөт бир амалдардын бири. Таравихтин эң негизги максаты билесиздерби эмне? Таравих намазында Куран окулат, хатимдер кылынат. Эң негизги максаты таравихке келген адамдар Куранды угуп отуруп Куранга ашык болсун, Куранды сүйүп калсын жана Куран жаттаганга аракет кылсын деген максатта Азрети Умар радиллаху анхум мечитте Пайгамбар алейхиссалам тушунда таравих намазы окулган эмес. Бирок ал кезде сахабалардын баарынын иманы күчтүү болгон үчүн Шамдан кийин келишип, биякта куптан намазын окушуп, бардыгы кошумча намаздарды окуй берген. Кийин Пайгамбар алейхиссалам дүйнөдөн көз жумду. Азрети Абу Бакр радиллаху анху да дүйнөдөн көз жумду. Жыл өткөн сайын караса, Рамазан айы келди,
Keçin de geldi. Sahabalar tabiindirdin bardığı meçitte cönele oturdu. Hazreti Umar'ın yanında şu cönele oturgandın orduna namaz okusanar bulu. Cönele sülüş oturasanar. Namaz kılıkla. Koşunca bir nafil namazlar okukala de. O şimdi Hazreti Umar bunu tapşıma bered. Kança bir vakit ötken ikin kayra gelse adamlardın bardığı namaz okuyup imamdıka bürü ötüp artına kalgandar tüzülüp meçit cık namaz oku attır. O şimdi Hazreti Umar abdan süyündü. Kanday sonun cakşı işledi. O şundan bugün göçeyin karanızlar. Bunun son taravih namazı. Maksat emni oldu. Taravih namazdan en neyizgi maksat. Kur'an'a aşık kulu. Kur'an'a süydürü oldu. Emi bir tuğanım. Sizge soru vereyim. Ötkün yılı taravih namazına katıştınız. Adam murdağı yılı taravih namazına katıştınız. Ortada 11 ay öttü. Yıl sayın taravih namazına katışkan adam yıl sayın Kur'an cattav aldığa cıldı mı? Alhamdülillah. Hormatlı bir tuğanım. Demek yıl sayın taravih namazına katışavuz. Bırak Kur'an bilmeyiz. Yıl sayın taravih namazına katışavuz. Bırak Kur'an'dan namazga yeterli olana sürülürdü biliyoruz. Başka işin bilmeyiz. Kerek bu sonra namazga yeterli sürülürdü daha çala puçuk tacvidi yok kadar okuyoruz. O sonundan calpınızlardan sorana. Manosul taravih namazları Kur'an'a aşık kılığı için en birinci maksat. Geliniz aranda Ramazan ayı geldi. Kur'an düşkün 30 gündük Ramazan ayında 30 gündün içinde 30 süylemden 30 ayet bosa da Kur'an cattap çıkıp gitmeli için yok degendi. Şunu aldığımızda maksat koyalım. Ramazan ayı. Kur'an düşkün ayda. Ramazan ayında bunun bardığın bekimde yürüyen kötü gerek. Kevir adamlar var. Karanızlar. Ramazan ayı geldi. Oruzu tutavuz. Cakşılap kulak sanaz. Oruzu tutavuz. Bırak namaz okuvayız. Müslüman da İslam dininin farzlarında iman geltirü rahmat. Namaz oku. Zekat beru. Orozu tutu cana kadir mümkünçülüğü bolsa acıl kabar. Urma Törtoğan. Demek namaz oku kanday parz bolsa orozu tutu da oşundoy parz. Köp adamlar var. Orozu karmaşat Ramazan'da 30 gün orozu karmaşat. Bırak namaz okuşmaydı. Bir parz da atkar bir parz da atkarmaysın. Orozun 30 günde bütöd. Bırak mınavul namaz ömür boyu bütbeyt da. Ömürün bütöt anam bütöt. Urmatlı bir tuğanım. 30 günlük Ramazan ayında bir parzda atkarıp atıp ikinci parzı atkarıbay koyu da. Anı da atkar da. Eki ötün bir dey parz. Düşünsenizdir. Bu öte manili. Calpınızlar. 30 gündün içinde orozu tutumenin bir gelite 5 vakit namazdı bekemde alalı. 4 yarımda oğuz cavılsa demek 3 yarımda uygun olsuz. 3 yarım 4 de uygun olsanız tahaccüd namazını okunuz. Tümkü namaz. Tahaccüd namazı. 30 gün tahaccüd namazını okunuz. Kanday sonun. Tahaccüd namazınızı candandınız. Orozunuz menin bir gelip de 5 vakit namazınızı candandı aldınız. Kanday sonun. Hormatlı bir tuğanım kaytalayın. Orozu tutup bırak namaz okuvagan adamlar abdan köpüs. Bir parzda atkar, bir parzda atkarbay koyu atavuz. Anday bolsa, keçke tutkan orozu oz, jön ele tamak açtan tıyılıp, açkalıktın katarına ötüp kalbasın. Oylan onu. Jön ele erteden geçke tamak cevi açka jürgün bir insan katarılıp olup kalbasın. Allah saktasın. Allah menin Ramazanımdı, orozumdu. Allah özü kağılağanday, özü oyluğunday mıhtı dengelde kavul alsın deseniz, anda Allah'tın buyruğun. İkinci buyruğunda atkarınız. Namaz oku degen buyruğunda atkarınız. Aranızlar. Ramazan ayı. Orozu karmaşat, bırak namaz okuşpaydı. Eko öten parz. Eko öten prikaz, который не обсуждается. Talgı ulanbaydı. Namazda oku ayı koysa bulut kimge? Kaçangana al, eger de psih, cindi, şunday bir akılı cayında emes bolsa. Oşol oku ayı koysa bulut. Etek kiri kelgen ayal okuvayı tursa boladı vaktincalı. Emi sen psikçin demesin, aklın orduğunda. Demek celkinde cevap verişlik var.
Orozu tutat az umat bir tuğun. Orozu kanday parz bolsa namazda kudoşun duy parz. Eki öntün bir dey karmağızdır. Kengisi. Ayt namazlarına bara oz kedi. Cuma gündürü cuma namazına bara oz. Abdan gu adamlar cuma namazına bara oz. Bir haftada bulgunu beşinci günü bağımda temiz. Beşim gelene. Asır şam kutandı. Bir gana cuma namazına barıp koyup, kalgan namazlarda okuvağandar da barıbız. Bir gana cuma namazına barıp, kalgan namazga barmaydı. Ce bir gana ayt namazlarına barıp, oruzu da tutpaydı. Ayt namazına yedim bağır baratsa, men de barıp koyun deyip, şah barıp durup koyun. Allah kalgısın albette. Bırak bir tuğanım. Cuma namazı, bir gana cuma namazını okuyan cuma vaylar, ayt namazda gana okuyan ayt vaylar barıbız da. Başkalar için. Orozo tutuğu parz bolso, beş vakit namazdağı bir dey parz. Birin, birinden üstün koy albayız. O sonundan bir tuğanım. Ramazan ayında jalpınızdardan soranam kelinizdir, namazıızdağı ötü bekende olan. Mında nerse var? Ramazan ayı bul, talağa buğday egip bir yıl boyu egin egip, eginde jiynap, jiyintigin ap kele turgan ay. Allah'a ap kelip bere turgan ay. Elesetiniz. Bir yıl boyu egip eginde. Egin talağız mömö jemişin bayağı talağdağı ekken buğdaylarınızdan egini bardağı bışkan kezde jiynabastan taştap koyalasın mı? Taştap aysın. Egip kelgen mömö jemişindin jiyintigin toptoğunga hareket kılasın. Топ-топ келгенде ап келип базарга ап чыгып берип, андан акча алып, анын үй бүлөн бала чакаңды бакканга аракет кыласың. Рамазан айындагы тутуп аткан орозоңуз, окуп аткан ибадатыңыз, окуп аткан Кураныңыз, берип аткан садака фитрлериңиз, берип аткан ифтарларыңыз, ушунун баардыгын жыйнап, Аллахтын алдына ап келип берүүнүн айы. Я Раббим, сен үчүн туттум орозону, сен үчүн кылдым ибадатты, сен үчүн шуларды кылдым. Kavul aldı. Allah'a muyunsunu bere durganay. Eğer de Allah sizden kılgan ibadatlarınızda kavul alsın deseniz anda hazırtadan dayardıklı başlayınız. Bu lütfen manuel. Ramazan'da bağırı soğup cinadı. Sen cinava yutarasın mı? Bu lütfen manuel dostum. Cinadan soğup da Allah'tan aldığına alıp barganda sen alıp bargan soğuk bağlanbay kalsan ne kılasın? Allah saktasın. Ya pendem sen orozu tutmuşsun tuğra. Bırak orozu tutup alıp keçke Facebook'ta Instagram'da oturup körün göndü gıybat kılıp oturupsun ko. Gıybat bürünün etin cegemmenin bara var. Bürünün tirüyle ölük etin cev alıp anam pazardan alıp atkan kalbasağızda halal bir de kuyduruyoruz da camanç. Ey sen buna halal be deyip kalbasağa aklın ceded. Bırak bürünü gıybat kılıp atkan odan beter tirüyle tiginin ölük etti cegendeyi. Haram nersene kılıp alıp anam buna halal be degenine güyeyim be. O sonunda Ramazan'da özün ördü, gözün ördü, aramdan, gün ödün, başkadan, bütün nerselerden tıyınızlar. Bu öte manülü. Kur'an okuduk. Kantı okuduk biz. Kolda telefon çıkılakanca okuduk. Tura. Namaz okuduk. Taravih'e barıp ne? Eldim bari bardı, men de barıp koyayım dep bardım. Taravih'e bütkçe, uf, kaçan bütetkeni. Kıskara okusa kendi oturduk. Ne deysiz buğa belki? Oruzu tuttuk. Bırak cönel aç kalıp bulup kalmasın. Oruzu tuttuk bırak gözde aramdan tıygan yok biz. Oruzu tuttuk bırak oğuz ustu gıybattan tıygan yok biz. Oruzu tuttuk kol ustu günü sözlerdi cazgandan tıygan yok biz. Oruzu tuttuk tilivisti uşak caman sözden tıygan yok biz. İftar verdik. Ana iftar ver deyip maktasın deyip verdik. Balkim Allah saktasın. Teke verdik için kıldık mı? Oşan için emni kılalı. Azırtadan dayardık ötaman öyle bir tuğan. Ya biz uşun dayı teke verdik men mensunu koca görsünü maktanışlar menen aralaşıp casa atkan nersevizge Allah kançalık soğuk beret. Oylanıp gördünüz mü? Anlıktan gelin sizler. Çirigen almanı bazar kalıp arsanız satı olatkan adam kança kança beret bilesi mi? Көңілімден шыққан деп берем. Бір қауым полный чирек екен, көңілімден шыққан деп. Тағырағы чиреген алмаңды апарып, өзің қалаған бағада сата албайсың. Сатып ала тұрған кішінің қалаусы бойынша ғана беріп келе бересің.
sen dağı çirip ketken, çala pula, eç kanday bir şaldırap kalgan, bayağınday bir soğuk damarızdı jine aparıp, Allah'tan anda mına kıyrattım de baralbaysın. Oşantan gelin ser. Ramazan ayında oruzudu, jin şaytandar baylanat deyiz. Ova, bir de oğanım. Ramazan ayında oruzudu, jin şaytandar kolu butu kişendelet. Birok, sizdin napsiniz özünüzde turat da kişendelgen jok. Ramazan ayında jin şaytandar kolu butu kişendelgen menen, birok senin jeke özündün napsin kişendelgen jok. Sen özündün napsine kolduğun bar bar bir, unutma. Oşontan soranam, bul ayda jaŋılıp kalbu üçün, adaşıp kalbu üçün mümkün bolusunca jakşa insandar menen tez-tez baarlaşıŋızlar. Jakşı kitep, jakşı ilim aluu menen birge boluŋızlar inşallah. Şunday bir oruz tutkan eneler bar ele. Şayma enebiz, az atını unutup kaldım, keyin bir taktayım. Şunday bir enebiz bar ele. Oruzonun gününde oruk kaldı. Jan bere turgan avalı gözünde görünüp kaldı da, oşundu janındagı adamdar aytty. Orozuŋuzdu açıŋız ene, orozuŋuzdu açıŋız ene, dese enenin sözün karaŋız. Baldarım, menin künüm bitti oşoyt. Orozuŋdu açtırbayla koygula. Men Allahka janımdı tovekel kıldım. Jana uşu boydon jan taslim kılsam, jannatta iftar kılgım kelet. Orozuŋdu uzbay ele koyayınçı dedi. Gördünüz mü? Ramazanga aşık bolgon kanday asıl adamdar dünyadan koşumdu. Biz tutkan rozuz jön gana açkalık bolup kalmasın. Çin. Tutkan rozuz jön gana açkalık bolmasın. Bir günü bir okuya aydam. Bir sahaba bir sahaba şehit keti ölüt. Bir yıldan keyin ikinci sahaba töşökte oğurup ölüt. Bir yıl murda bir sahaba şehit keti ölüt. Bir yıldan keyin bir sahaba töşökte oğurup düğüneden göz yumat. Cana iki ünden bir kişi düşünde görür. Düşünde görse töşökte oğurup can bergen sahabanın avalı dağı da jakşırağıken canlı. Şundu, sahaba uygunup gelip de Peygamberimiz Aleyhisselam'dan sorattı. Ya Resulullah Aleyhisselam, ben tangaldım dedi. Şehit ketken adam bir yıl murun. Cana bir yıldan gün töşökte can bergen sahaba, şehit ketkenden de jakşırak gerdeken cennatta dedi. Dese, Peygamberimiz Aleyhisselam, emnesine tangalasın. İkinci adam, töşökte ölgün adam. Bir yıl kiyin öldü öyle dedi. Ova dedi. Demek al bir Ramazan yaşap anan ölüp dur da olsun için Ramazan'dın bereketmenin o sözlerge vardı dedi. Gördünüz mü? Bir tuğanım. Bu Ramazan'a jetken var, jetpegen var. Bıltır biz Ramazan'da Kadır tünde ilav ilap dua aldık. Ya Rabbim kiyinki Ramazan'ını da koruyun de dua aldık. Allah'a şükür geltirelim. Bana bugün kiyinki Ramazan'a jetip gelip atamaz. Soranız. Ramazan'dı jöngana açkalık dep. Je Ramazan'dı jöngana bir ilimsizlik. Je bir jöngana bol boğun nerse de ötkörbeñizdir soranız. Ruhtar dayardansın. Kantip dayardanın jalgan söylebeñ azır. Aramdı tiktebeñiz. Soranız. Pikir, zikir, oyunuzdu tazalanız. Şaşılıp kılıp atkan namazınızdı biraz şaş bayrağı okunuz. Allah-u Ekber de bir rükü bari subhane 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 de durup gitmeniz. Subhane Rabbiyal Azim. Subhane Rabbiyal Azim. Subhane Rabbiyal Azim. Allah-u Ekber. İşe nesbe. Biz şunçalık şaşılı okup, üçüncü reketke oturganda, turganda, üçüncü reket bitti, dördüncü reket bitti. İkiline durgan avalga gelip kaldık. Biles mi ne gel? Anken bizdin közdür. Aram menin adaldı ılgavayı karay verip, zeyin öldü, nöl bolup kaldı. Natıcada kılvatkan işin dördüncü reket bitti, üçüncü reket bitti. Uşuncalık denge elde. Köngülüyüz.
Kaçtı. Namazda Allah akbar deyip koyup deputatların aytkan sözünü esteye oturabız. Fatiha'nı okuva tavız. Birok akılıbızda ana sakalını alıp keçirim sürap koygan ce ananın prikolu ce ananın tartkan vayındarını elestete oturabız. Bir tuğal. Suran için. Gelinizdir. Beş gündün içinde başka bir ölürdün gıybatın, başka bir ölürdün mınday çeytkanda, telefondun arcağında, üydü batır joğda jok bolup, klaviyaturanı baskılagan batırdıkta toktatalım. Görün gündü sın takkan toktatalım. Öz üstü saktap, öz üstü özgürtelim. Bu da tüm anını suranım. Murdaları köçedeki suğa barıp, kızdı karava dese, hazır sol köçedeki su üyüge girgen. Sırtka çıkpaydı, üyde bar. Bırak biles mi? Köçedeki suğa çıkan kişi, köçeden bir kızdı karap koyup, bir güne kılıp koymadı, ballarımızga eskirtken atalar. Hazır suğda üyüge girdi, bırak köçedeki buzukunun bardığı, mına oturgan tört püslük telefondun içine girdi. Ballarız telefondun içine girip, kompüterdin, televizordun içine girip, bilgen jamandık işterdi kılvada. Şu telefonga insan bolup kirip internetke it bolup çıkıp ketotkan baldar var. Adam bolup kirip ayban bolup çıkıp ketotkan insanlar abdan köpbüz. Bir tuğanım. Murdağılar menen azırkılardın sınosu bip birdey. Murdağılar köçödön kıynalıp jıgıla turgan bolso, azırkılar jön ele kolundagı telefondon kıynalıp jıgıla turgan kerek bolso şunday bir awaldabız. 1 kilogram temir menen 1 kilogram paxtanın orduğu bir değil. Murdağılardın sınosu menen azıkılardın sınosu da bir değil. Avaylanızdır. Aramdı karap koyu korkunuşu kerek bolsa telefon mez köçedeki meçitke barıp kelip atkan adamdıkı dağı da göyrek. O namaz oku ayatkan adamlarga bari bir de oşolurdu sında oturup tildin gıybatı. Köçüden barıp kelatıp meçitten üyge çeyinki kelatkan yolda bürünü siktep koyup göz başka ушундай кылып отуруп шайтандар керек болсо шайтан мечитке түз барып келип аткан намазын окуп аткан адам менен көбүрөөк көрүшөт. А беркиле, а беркилер ансыз деле шайтандын шакирттери болуп калды уже. Ошондон келиңиздер. Сиз менен биз телефонду кармап, бузукулукту коомго, жер жүзүнө жайып аткан шайтандардын шакирттерине айланып калган жокпузбу? Бир ойлонуп көрөлү. Адам сымал айбандарга, шайтандарга айланып калган жокпузбу? Ойланып көрөлү. Бир тууганым. Жолдо жүргөн адам арамга кармалып калышы мүмкүн. Бирок үйдө отуруп интернеттеги зынага тутулуп калышың болда туруш. Ошондон өзүңө өзүң гарантия бере бербе. Адашып кетиш үчүн 6 секунд жетишет. Бузулуп кетиш үчүн 1 секунд жетишет. Кудай сактасын. Ошондон суранам. Келиңиздер. Рамазанга руханий даярдыкты баштайлы. Ишенгиле Facebook'a, Instagram'ga киргим жок. Кирсем бирөөгө жакшылык кылайын деп кирип, бирок көңүлүм кир деп чыгат ушул жактан ишенесизби? Жаштар башкалар суранат кирет. Суранып кириңиз агайым, бизге жардам бериңиз, момундай сүйлөп бериңиз деп кирем. Кирем дагы 200 адамга сүйлөп атканымды билем, 250 адамга сүйлөп атканымды билем. Эфирим бүтсө эртеси 2 адам же 22 адам албетте менин жеке баракчама кат жазып же комментарийлер жазып көңүлүмдү суутуп аткан болот. Кээде ойлонуп калам. Бирөөгө жакшылык кылам деп, өзгөгө жакшылык кылам деп өзүмдү мынча курман кылбасам деп. Бүгүн шундай инсандар абдан көппүз. Тамашадан чыр издеген, жумурткадан кыр издеген адамдар абдан көппүз. Kulak salbayın meyli dep ketken menen. Azın olak paydası tiysin ayla jok. Oso adamdardı meyli jok tekende ugarmandar bar dep ayla jok kirip kelebiz. Kanday bolgon taqdirde da menin jeke suranычым Ramazan ayına dayardıkta, ruhani dayardıkta 5 gündün içinde 5 sekundu da jogotpoy baştaňyzdar inşallah. Suranıç. Akırkı sabagımdın jıyıntıgı bir tamaşa aytam. İlgeri bir aksakal
Üyüne meyman geletekin. Meyman gelip kalsa kempiri. Ay çal. Barına bazarga barıp bir örük ap gelin. Dastur kongo meyman gelip kaldı. Örük koyalı desin. Janaga aksakal magazinge barıp örük alatken. Ya bana mı örük sal? Bir kilogram örük salıp. Muna sonunda muna de bir kilogram da tartıp atsa. Osteğiniz ata osteğiniz deydin. Anan hazır hazır deyip. Bolam jağa kızık bop kaldı. Emne oldu? Muna çöntökümdögü akçamdı kempirim urup koyuptur. Karzga beri öresin bir yerten oyak bayak ötkende akçam boğanda beri ötem deytken. Yen boya tarazıga tartıp koygan örüktü tökküsü gelbey. Mailem aksakal. Bersen bereyim bir oksuranız birinci sodan karızga bir beyattım bile. Akçanız boğanda berin ha bop duru deyip. Mana os deyip kösünüz çığlığı batken örgü. Man os deyin dese aksakal aytatken. Balam os deyel ben men orozamın deytken. Ya aksakal ha. Ali oruzu başlayalım ki, Ramazan gelelim ki, ayakta oruzu tutasın. Dese, ya, yakında kelet, ben şu ötken 3 yıl murun şu Ramazan'dan karızım var, şu oruzudan bir 10 gün kap getti, şu 10 günde karızımdı tutasın, balam dese, tartıp koygun örüktü, tarazanın aslında paket getiriyor. Barın aksakal, getirin, berbeyim ben. Ya, balam, azırla beri attın ile o. Ya, atama oylanıp kaldım. Kudaydın karız oruz olsun. 3 gün 3 yılda bir otas. Men karızım kaçan beres. Koyun koyun getirin bir betim deyip. Ansınarında hormatlı dostlar. Ramazan karız. Namaz Allah'tın parız. Celkenizdeki karız. Buladın bağırdı kat karış gerek. Kağlağınday yaşavatkan adamdın da ömür ötüdü. Bırak kağlağınday yaşavatkan çok ayvandır. Дүйнөгө жаралгандан бери ит иттигин кылып атат. Же көрдүңүзбү бир иттин иттиктен тажадым крокодил болом дегенин. Дүйнөгө жаралгандан бери айбан өзүнүн вазифасын аткарса, адам да өзүнүн вазифасын аткарыш керек. Ал вазифа бирөөнү гыйбат кылуу эмес. Ааламга жамандыкты, бузукулукту жайылтуу эмес. Шайтанга кулду куруу эмес. Нафсисине алдануу эмес. Бирөөлөрдү жамандык, зулум, зына башка кылуу эмес. Адамдын вазифасы Allah'tın buyruğun taqtana atkaruda turat. Oşondan kelingizler. Ramazan orozunu tutuu menen namazdı da tiktep alalı. Orozu tutup birok namaz okuwagan adamdar oygon olu, taasirinen eli. Jön ele orozu tutup bir parzdı atkarıp namaz oku degen ekinci parzdı togutpay koyuştup bul emne degendik. Ekötün bir dey parz. Ekönü bir dey atkaralı inşallah. Mingen atın arık bolup basal basa. Алган жарың тууганга эшик ачалбаса, уул кызың сага мээрим чачалбаса, мазар издеп не кыласың үйдө экен, кирип чыгып ыйла бекер жүрбөсүн. Чыгарманы түшүнгөндөр үчүн чоң бир терең маани жатат. Бул чыгармага эркектер жана аялдар да бирдей ойлонсун. Кийинкиси. Миң кадамдык сөз берип Bir kadamdık iş kıldık. Bödönünün üyü yok. Kayda varsa bıt bıldık degen söz var. Bu çıkarmandağı atayın söz berip o adasında turbağan ulu insanlara gittim. Bizden çoğun insanlara gerek bolsa sayasatçılara gittim. Közün daç can balam köv işlerige cüktölbü çekittey bulgun iş için үтүрдөй болуп бүктөлбө деп өр жаздым эле. Ансың арындай бир туугандарым. Чекиттей болгон иш үчүн үтүрдөй болуп бүктөлүп өзүңөрдү таштап койбогула. Чекиттей мелочпу өтүп кетет болду деп туруп, бүгүндөр да өтүп кетет деп туруп, бир силкинип алдыга мотивация менен алдыга умтулуп жашаңыздар. Баары жакшы болот иншалла. Карантин бүтүп, жакшы күндөрдө кайрылып, кол алып көрүшү барыбызга насип этсин иншалла.